Untuk Al Habib Mustafa bin Saleh Al Haddar menyampaikan tausiah-tausiahnya. Kepada beliau kita mintakan dengan hormat dan takzim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Seperti biasa dan biasa dan mudah-mudahan supaya jangan jadi yang terbiasa. Sebelum saya dan ulun mulai, jangan ada yang bebenderan. Ojo ono sing ngociai cangkemi, meneng lungguh sing apik, rungokno kupingi, delokon aku ae. Paham? Karapan. Mana ada nang nganga-nganga ini paham mereka. Ya, ya nang Maduranya sinyak banyak bantah, tojuk pasepak kedingakin gobengah. Paham? Tampar nih mau kemana nih? Ban haruan nih. Ya, serah ulun nih. Bender apa kan nyambik pada ulun jua. Karena kan ulun kada lawas-lawas banyak hari ini. Malam ini ulun bulik. Habis ini ulun bulik. Besok ulun ke Batu Licin. Ya kan? Hari Minggu jalan terus, doakan ulun mudahan sehat panjang umur. Makanya ulun hari ini kada lawas-lawas. Ini gin ulun hari ini diculik oleh Habib Hasan. Ada kawan nasib. Ketemu dan bian muha-muha bila berpikiran berataan ini. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang nyaring, nyaringi, Pak. Nyaringi, hukum menyauti salam tu wajib. Ulun selalu memperingatkan lawan pian, mun memberi salam tu harus apa? Semangat. Bahasa Inggrisnya spirit. Spirit itu minuman. Lain spirit maksudnya itu nah. Ya kan? Bahasa Arabnya tuh himmah, dengan himmah, dengan semangat. Afsyus salam, sebarkan salam. Ya kan? Makanya menjadi majelis tuh dengarkan telinga baik-baik. Jangan ada yang merokok di majelis. Ini majelis berokok kadang-kadang pahit bebe muntung jar. Batu tuh makan. Menjadi majelis ya merokok, di luar merokok tuh. Makan lawan korek-koreknya ada apa? Itu majelis jangan. Bujur lah. Bujur ada. Kita. Mau bukan haruan nih. Kada tahu eh. Ya kan? Nah, pulang. Mahaur aja nih. Kada gaya aja guru lah, gaya buhannya madahi bahapal buhannya nih. Ayo nyaringi lagi, sauti. Ayo, ulun doakan pian yang menyauti salam mudahan hutangnya dilunasi. Banyak utang kah? Nang kada menyauti salam ulun, doakan mudahan hutangnya bertambah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenyaringan. Apa nyaring mana tadi? Alhamdulillah. Bismillahi masyaallah la yasuqul khair illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, la haula wala quwwata illa billah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, amma ba'du. Yang saya hormati dan ulun muliakan serta ulun cintai para habaib duriatnya Rasulullah, anak cucu baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nakhussu bi dzikri Sayyidil Walid Al-Habib Abdurrahman Ba'bud wa auladih Al-Habib Muhammad Sofi bin Abdurrahman Ba'bud, Habib Muhammad Sofi bin Abdurrahman Ba'bud, S.Pd., sepeda, dan Al-Habib Ali Bahasyim, S.T.M.J., susu telur madu jahe, ya, dan pimpinan majelis taklim yaitu Majelis Taklim Anwarul Muhammadiyah Saudara ulun, dinsanak ulun, lain abah lawan lain ibu. Ya kan? Al Habib Ad-Da'i ilallah Al Habib Hasan bin Ahmad Al Idrus, SH, salawar handap. Ya kan? Kita doakan para habaib, mudahan Allah panjangkan umurnya. Allah sehatkan badannya. Allah luaskan rezekinya, amin. Ya Rabbal Alamin. Ya lah. Nah, Pak, mun di majelis hadir para habaib salah satu daripada zuriat Nabi, maka ini merupakan keuntungan yang sangat ganal buat kita seberataan. Apa jar Rasulullah? "Aktsaruhum nuran yaumal qiyamah, aktsaruhum mahabbatan li ahlil bait Rasul sallallahu alaihi wasallam." Orang yang paling banyak mahabbahnya kelak, yang paling banyak cahayanya di akhirat adalah orang yang paling banyak sayangnya, mahabbahnya, cintanya kepada zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi cari Habib yang as, Habib yang as, yang as. Ulun betakon lawan pian, kira-kira dodol di Kandangan tu ada yang palsu lah? Kadada. Makanya cari Habib yang as. Ya, munnya ada di kampung pian Habib yang ngaku Habib, kada usah balapor polisi. Kenapa caranya, Bib? Pukuli, tangkap, talii, buat dalam karung, timbai ke sungai. Bujur kada? Orang kalau ngaku Habib, munnya kada urusan duit, urusan bebinian. Bungul banar hidup. Dasar bujur jua. Mbah. Wanu, Bib, pengen dihormati orang, Bib, pengen dimuliakan orang. Jangan. Kita tuh mun handak dimuliakan, dihargai, jangan minta dihargai, dimuliakan oleh manusia. Minta dihargai, dimuliakan oleh Allah dan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jar Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri? Belajar menghargai dan menghormati orang agar kita pun dihargai dan dihormati lawan orang. Aku Habib supaya dimuliakan orang. Bah! Jangan. Kita nih jadi umatnya Nabi sudah mulia, Pak. Bi akramir rusuli kunna akramal umami. Sebab kemuliaan Rasulullah, kita hidup di dunia ini sudah mulia. Kenapa, Bib? Jadi umat Nabi. Orang yang mulia itu inna akramakum indallahi atqakum. Orang punya parak lawan Allah itu mulia. Paham kada? Bulikan. Mun kada madahi nang kada paham. Ya kan? Dangarakan talinganya baik-baik. Nah, sumut-sumut kepada Habib. Bila bejanggut sedikit, besurban, masuk rumah haji-haji minta duit, ulun Habib jua ya. Bah! Kisah bisa beri banyu padahal bungul. Aduh, ada kada? Ada kada? Di mana, Bib? Karuan. Dan yang saya hormati juga para guru-guru agama, para ustadz, para kiai, wabil khusus yaitu guru kita, guru siapa? Guru siapa? Kan ini kampung kada bisi guru kan? Guru siapa ngarannya? Kada ada gurunya kan? Guru siapa? Heh! Kada bisi guru kampung ni lah. Ya, Guru Sulaiman, Guru Daud, Guru Ahmad. Kada tahu imbah apa aja. Guru Udin, Guru Udin Samarinda. Guru siapa lagi? Guru Iskandar, Guru Rudi, dan guru-guruan berataan. Ini yang beserban guru lain dah. Guru, nggih. Guru-guru jua kan? Guru sama ngarannya? Hah? Oh, tahu eh. Guru Reja. Ya kan, kita doakan Guru Reja, mudah-mudahan sidin kaitu-kaitu ja. Dan guru-guru yang lainnya, para pejabat-pejabat pemerintah, yaitu Bapak Presiden dan Wakil Presiden, Menteri Kehujanan, Menteri Kepanasan, Menteri Kebanjiran, Bapak TNI, tentara, dan aparat-aparatnya dan perangkat-perangkatnya, seperangkat alat surat dibayar tunai, para tokoh-tokoh masyarakat, toko besi, toko baju, toko sandal, toko banyu, kios tuh, ya kan, toko apa lagi tuh, toko anu Fanta, Sprite, mie tuh buka tuh. Orang pengajian dibuka, apa? Ya kan? Orang tuh pengajian tuh tutup dulu. Toko baju ada jua. Ya kan, kita doakan toko baju lawan toko Yulia tuh, lawan toko ini kios napa? Kios Tahambur ngarannya. Nah, kita doakan mudah-mudahan biasa-biasa aja. Ya kan? Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudahan baik tokonya payu, mudahan tokonya laris berataan tuh. Ya, punya handak laris lagi, boy bagi nih babahnya. Insya Allah habis tuh. Kada bayar-bayarnya baru batekor benar eh. Ya kan? Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, senantiasa kita hidup di dalam lindungan Allah. Kita hidup di dalam taufik, inayah, hidayah dari Allah, di dalam genangan nikmatnya Allah. Inilah yang dikatakan bimahdil fadli wal minnah, murni anugerah, karunia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita adalah manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di tengah-tengah kesibukan kita berusaha, mencari, mencari nafkah untuk keluarganya, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih kita untuk dapat hadir di suatu majlis yang menyenangkan dan membahagiakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jar Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Siapa-siapa orang yang memudahkan setiap langkah kakinya datang ke suatu majlis, di mana majlis itu dibacakan ilmunya Allah, di mana majlis itu dibacakan selawat kepada Rasulullah, di mana majlis itu dibacakan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah akan memudahkan jalannya menuju ke surga. Amin. Mudahan nang hadir, nang ketuju hadir majlis masuk surga. Amin. Ya, nang kada ketuju hadir majlis, ulun doakan mudahan masuk angin. Bujur kada? Ini kadang-kadang ada bae, ada. Rumah parak lawan majlis, ke majlis kada suah. Ada kada? Ini kan telinganya nang parak-parak rumah nih. Ya kada tahu urusan eh. Munnya sarik berarti merasa tuh. Eh, bujuran. Ya kadang-kadang ada nang rumah parak, suruh hadir ke majlis kada mau. Manya ada orkesan dangdutan karaoke, pendahulunya. Manya ada orang nang kada mau ke majlis, amunnya mati, darangan di kampung nih. Munnya mati, jangan didatangi. Biarnya mengubur sorang sana. Bujur jua. Nah, ini majlis raudhah min riyadil jannah, taman daripada taman surganya Allah. Disuruh masuk surga, duduk mencari ilmu, iya tangoler. Orang mana, Bib? Haruan. Parak rumah, kadang-kadang napa? Abut. Mau tuh ya, majlis tuh, mau jar. Kada kawa nonton TV jar. Bah! Ada kada? Ada kada? Di mana, Bib? Haruan. Oh, mana hidup? Tapi munnya mati handak masuk surga. Bah! Di mana ada surga kada suah ke pengajian? Bah! Anu, Bib, pengajiannya kadada wadai lawan makanannya, Bib, jar. Bah, koler datang, Bib, jar. Biar mencari makanan kah, ilmu kah? Heh, cari makanan kah ilmu kah? Bujuran. Ya, ilmu, ilmu. Biar pian sama jua nih, nang hadir nih. Munnya kadada makanannya kada mau hadir jua nih. Apalagi makanannya donat. Ini dapat donat, baik dapat dulu nih, ini donat. Donat nih pian tahu lah 1.000 rupiah sebuting. Eh, ini kada percaya, bujuran kan percaya ulun nah. Donat 1.000 rupiah sebuting, Martapura. Tahu di sini berapa? Ya kan? Nih, tapik jua sebulbek nih. Jangan ada lagi anggur kah, apel kah, nasib. Donat, donat. Mana? Syukur jua Bib ada daripada pre lalu. Bujur jua, Bang. Ya kah? Ulun banyak saruan sama di Kapuas, Palangkaraya tuh masuk ke masjid, masuk ke majelis. Beuh, lihat di muka nih. Beuh, anggur, apel, kelengkeng, buah, buah pir, pir, buah pir. Jangan yang kuning tuh, apa, per kah, per kah ngarannya? Lain per mobil, lain lah, lain. Ini per makanan. Paham kada kah? Tampar nih maupun anggur. Ya kah? Masuk bae makanan nyaman-nyaman, pian anggurnya, anggurnya nang hirang tuh. Ada lagi nang hijau. Wah, itu larang bae pian. Ya kah? Sekilo berapa, Bib? Berapa sekilo tuh? Apel tuh berapa? Anggur tuh berapa sekilo? Tahu lah, pian? Tahu lah? Tahu lah, Ji? Tahu lah? Sama aja. Itu harat pian bae. Ya kah? Masuk ke sini, prai. Prai. Banyu, banyu hibak. Kambung parut minum banyu aja. Apik pun si pulpet nih. Kada bagaya aja lah, bagaya aja lah. Bagaya aja tapi bujuran. Ya kan, tapi syukur jua kita bae. Ya lah, syukur jua kita Allah berikan kesehatan. Alhamdulillah. bisa kita hadir ke majelis, walaupun kadang-kadang kita ni sudah kena ujian, cobaan dari Allah, hanyar aja di majelis. Maksudnya napa, Bib? Kalau sudah tuha, bau tanah, anak meninggal, hanyar aja di majelis. Munnya lagi anum, koler. Lagi anum, koler. Padahal napa? Rasulullah tu katuju lawan orang-orang yang anum itu baibadah. Syabbun nasya'a fi ibadatillah. Pemuda yang digunakan masa mudanya untuk ibadah kepada Allah. Katuju. Ini ada nang tuha-tuha nang hadir. Nang tuha-tuha nang hadir. Nang sudah kadaluarsa itu. Tanggalnya habis. Asal bujur jua. Giginya tinggal dua. Ya kah? Apalagi sudah kena penyakit, kena stroke. Hanyar rajin ke majelis, muntungnya miring. Hanyar rajin ke majelis. Nah, nak, antarakan ke majelis, abah, nak, antarakan, nak lah, nggih. Nah, majelis, boleh ke majelis, antarakan ke masjid, nak lah, nggih. Kenapa? Sudah stroke. Garing, coba lagi sehat, boleh. Bakopiah haji, baju takwa, batapih, ngadu ayam gawian. Bungul banar hidup. Napa nang dicari? Hah? Penyakit diulah. Ya lah? Bujur lah? Sudah tuha tu aturannya apa, Bib? Sadar. Ulun ni handak meninggal dunia. Umur kada lawas. Baina sittin wa sab'in. 60, 70, selebihnya. Taqabbalallahu minkum. Sedang-sedang sudah, Pak. Sedang-sedang. Maulah hati Rasulullah sakit ni sedang-sedang. Maulah durhaka lawan Allah sedang-sedang. Maulah durhaka lawan Rasulullah sedang-sedang. Hidup di dunia ni sementara, Pak. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rasyfan minad diyami. Pernah baca Burdah lah? Darapan. Ngangan ini napa? Ada makanan iyanya. Hadir ke majelis gawiannya guring aja. Anu, ujar Habib, mau pengajian, biar hadir duduk, biar guring, kita dapat pahala. Bujur jua, tapi jangan baistilah. Ini kadang-kadang dari rumah membawa bantal. Kenapa ke majelis guring, biar bahapal. Kadang tapi munnya mendengar bunyi piring, nang guring tadi bangun. Nang guring tadi bangun. Kayak sama atur, berdiri, kayak sama atur. Eh, tarus, tarus, ya, tarus, tarus. Iwaknya lagi, iwaknya, iwak. Nang guring tadi. Nang guring tadi. Eh, tarus, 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 tarus. Iwaknya, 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 iwaknya. Hintalu, hintalu, ditumpuknya wadainya aja. Makanan. Ditakuni kawannya, "Eh, eh, eh, tu makanan apa di hadapan?" "Eh, beranai, beranai, beranai. Tambahan, tambahan." Gawiannya guring, makan banyak. Ini yang rancak mendatangkan angin puting beliung di haruan itu. Ya, Babang, makan banyaknya. Ada belum ambil tisu lo? 10.000 nah. Susahnya. Ini tuh murah. Semalam ulun ceramah apa ya, diandaki tisu rumah makan, kurang ajar. Rumah makan kah majelis kah? Nah, ada. Ya lah, makanya bersyukur kepada Allah. Allah berikan kesehatan lawan kita, alhamdulillah. Ya kah? Syukur. Ini manusia ini banyak kada syukurnya lawan Allah. Hari panas salah, hujan salah, hujan panas maginnya salah. Iya manusia ini. Iya kah? Nah, mun hujan, es kada payu. Bakso lawan pentol payu. Hari panas, es payu, bakso, pentol kurang payu. Mun hujan, tadi sudah kalo. Ya bujur-bujur dah kalo. Mau kena pina heng udah tadi apa sih? Ya. Amun hujan, bakso, pentol, payu, es, kada payu. Manusia ngarannya. Serba salah. Bisi bini kaitu jua, bisi bini bungas, salah. Kada bungas bisi bini, salah jua. Bisi bini bungas, ya kah? Kalau pina dilelek orang. Bisi bini kada bungas, membawa seruan supan. Tuh bener, eh? Makanya hidup ni paya kada kawa ditangguh, bujuran kada kawa ditangguh. Kada kawa ditangguh hidup ni. Hei, dengarakan, hei, hei, dengarakan. Duduk. Tampar nih. Kada kawa jua paya ditangguh hidup ni bujuran. Ya kah? Orang paya kadang-kadang ada nang bahidup bakeluarga, basesayangan, saling cinta mencintai. Ya, kemana-mana, bujur ja kalo? Salah kah? Saling cinta mencintai. Kenapa salah? Salah kah? Ya kah? Kadang-kadang besesayangan, ya kah? Kemana aja selalu berdua, ya kah? Dunia rasa milik kita berdua aja. Ya kah? Besesayangan ja. Kadang-kadang napa, Bib? 10 tahun, 15 tahun kada beranakan. Hidup ni kada tentu jua. Ya kah? 10 tahun, 15 tahun kawin kada beranakan. Padahal keluarganya bagus ja. Nang bekelahian hari-hari, betamparan hari-hari, becakut hari-hari, bemamai-mamai hari-hari laki bini, tiap tahun beranak. Han, itu. Kada kawa jua nih. Kada kawa jua ditangguh baik. Kaya itu jua kita hidup nih. Makanya kenapa, Bib? Jangan maulah dosa aja gawian. Jangan, sudah tahu dosa, tinggalakan. Ya kah? Parak lawan Allah. Pian Jumatan setiap hari yang diperingatakan apa? Wasiat takwa aja, imtithal awamirillah, wajtinabu nawahi zahiran wa batinan. Patuh, nurut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menghindari, menjauhi segala apapun yang dilarang oleh Allah, zahir maupun batin. Nah, itu lah dah. Ya lah, setiap hari kan mendengarkan aja khutbah Jumat, tapi masuk ke dalam otak kita lah. Masuklah. Nah, kadang-kadang keluar, masuk, nah, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Ya kan, sudah tahu ya gawiannya salah, kada digawi aja lagi. Ya kan? Apalagi sekarang nih, Pak, mendekati bulan suci Ramadan. Nah, berpikir kita hidup nih. Ya kah? Kita nih banyak maksiat kah gawian, banyak ibadah kah? Ya kah? Banyak bangun tengah malam, banyak mengaji kah? Atau banyak maksiat kepada Allah? Atau banyak waktu yang sia-sia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ini kadang-kadang mahadangi bukaan, mahadangi sahuran, main dum. Ada, di mana, Bib? Haruan. Bagus lah itulah. Kada. Semua bulan tuh kada nang bagus bae, kada nang kada bagusnya. Semua bulan tuh bagus, kada nang bagusnya. Tergantung lawan kita seberataan. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan pernah merubah keadaan suatu kaum terkecuali kita seorang yang merubahnya. Handak baik, handak kada, handak surga, handak neraka, semuanya ada lawan tangan kita berataan. Lamun kita gawian maksiat, ya apa lagi cari? Ya kan? Ya, jar ulun tadi, baju takwa, baju koko, batapih, bawa piah haji. Gawiannya napa? Mandiri urang. Gawiannya napa? Bedom di pos, main judi gawian, ngadu ayam, melempok gawian. Padahal Islam, KTP-nya Islam. Gawiannya napa? Di luar pada Islam. Kada baik, lalu gawian. Malaikat bingung bae. Nang masuk surga nih KTP-nya kah? Orang kah? Pokoknya gawiannya nang kaya itu aja gawiannya. Makanya munnya ada di kampung pian yang gawiannya main dom aja di pos, ya kah? Amunnya mati jangan dibawa ke masjid. Bawa ke mana, Bib? Bawa ke pos. Jangan dibawa ke masjid, bawa ke pos. Kaya apa caranya, Bib? Gantungi talinganya ka rating deng. Lawan gamitan jemuran. Orang main dom gitu lah tuh, munnya kada ka rating deng, anu gamitan jemuran. Talipat talinga. Lima buting rating deng jadi talipat talinga. Ya Allah, habang hakon aja. Ya, hiburan BPE kada apa-apa, silahkan, kada melarang. Cuma jangan tinggalkan kewajiban kita kepada Allah. Di waktu kita berusaha, berusaha. Di waktu beribadah, beribadah. Di waktu istirahat, istirahat. Allah sudah membagi waktu lawan kita sabarataan, Pak. Apalagi yang kita gawi nih? Ya kan? Sudah tuha, giginya tinggal dua, duduk di warung-warung jablay. Bah. Ada lah? Ada. Di mana, Beb? Haruai. Nah, ini bujur nih. Tadi haruan. Ya lah, sudah tuha, giginya tinggal dua, duduk di warung jablay. Munnya mati, duduk di warung jablay. Ya kan, jenazahnya jangan dibawa ke masjid, bawa ke warung jablay. Masalah bujur jua. Ya kada sadar manusia ni ngalih, alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haq. Sampai kapan kita mau sadar? Hah? Sampai kapan kita mau sadar? Mahadang bempus, mahadang sekarat, hanyar ingat lawan Allah. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Percuma, kada kawa sudah. Sudah tuha, sudah kasep, handak mati, hanyar ingat lawan Allah. Inilah manusia. Kalau sedang ada ujian, cobaan dari Allah, hanyarnya ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hati, Pak. Hei, hei, dengarkan. Hei, hati-hati. Jangan nganga-nganga gawian. Ini ujian cobaan ini kada habis-habis manusia, Pak. Ya kah? Tuh banjir di Martapura tuh naik pulang banyu. Paham pian? Kada tuntung lagi di Martapura, Kalimantan Selatan, banjir. Jakarta, banjir. Nah, ya kah? Gempa bumi, tanah longsor, angin puting beliung. Ini nang hanyar-hanyar tadi lah, Bib, kebakaran di Indramayu. Kilang minyak terbesar, kebakaran. Siapa yang membakar, Bib? Api. Ini teh. Mana tuh? Ya kah? Nah. Di Pelaihari, di mana-mana, sapi, limusin, hanyut, habis, bagunyung berataan. Nah, ini kenapa sebabnya? Bima kasabat aidin nas. Semua karena ulah kita manusia, jauh dari Allah, jauh dari Rasulullah. Gawian maksiat ja. Ya kah? Babinian, pakaian kada bujur. Ya ini pang dah. Jilbab rapat, selawarnya rapat jua. Selawar napa, Bib? Legging. Legging tu selawar dalam, jangan dipakai di luar. Naik kendaraan tunggang tungging, celengan kelihatan. Mbah, mbah, mbah pang. Ya, legging tu selawar dalam, jangan dipakai di luar, Bu ai. Bu. Dengarakan, Bu. Legging tu selawar dalam, Bu ai. Lain selawar luar. Pian munnya pakai selawar dalam di luar, itu ngarannya Superman. Superman tu selawarnya di luar. Mau binian nih. Ya, mbah. Jilbab rapat, selawar rapat jua. Beuh. Ya kah? Urang ka arisan umpat jua ka arisan, burdahan umpat jua burdahan, yasinan umpat jua, kaluar di burdahan, aduh, selawar nang kaitu. Ya, jaka anum kurang lebih, memangnya tuha kada luarsa. Habis, siapa jua nang melihati. Kadang-kadang mandi di padang kaitu jua, mandi di sungai, ya Allah, lawan tapih-tapih di dada, lawan seperangkat alat mandi. Mbah, sabun, rinso, odol, sikat gigi, dan lain-lain. Sudah tuha, rambut diurai-urai. Jaka rambut barebonding kada papa. Ini rambut nang kaya sapat. Nang kaya sapat nyiur tu nah. Ya Allah, pian surui patah tarus. Ini pang dah ngalih binian wahini ini dah, kada kawa dijual tangguh. Mbah, makanya bujur-bujur, Bu ai, bapakaian tu. Ya kah, nukar baju nang bagus, abaya tu ada aja, Bu ai, nang 400 ada, Bu ai. Ya kah, munnya handak bautang kreditan ada pang 5.000 sehari, Bu ai, 720 harganya itu. Kawan itu bagus pakai baju nintu, biar daripada pakai baju ketat-ketat nintu. Ya kah? Nah, itu bagus abayanya, Bu ai, itu bagus-bagus Saudi nang abaya-abaya hirang tu nah, Bu. Itu murah-murah harganya, nukar. Ya kan, nukar daster kah, daster nang bagus ditukar kah itu supaya jangan rabit. Ini daster nang 25.000 ditukar. Ya kan, bertapas apa sekali nang mekar nang kaya kipas angin. Ya, bang pakai daster tu, daster luja tu ada, Bu ai, nang tangan panjang itu harganya 115 harganya, Bu ai. Murah itu harganya. Itu bagus, pian biar tapas tu kada mau luntur. Napa, Bib? Ya kan, anunya, cetakannya bagus, baik itu. Nukar yang bagus. Ini tu nah, bujur-bujur bapakaian itu. Ini jilbab kah, jilbab tu, Bu ai, kaya itu jua ada nang tabagus, jilbab tu tangah dua ada. Ya kah? Nang 25.000 jua ada, Bu ai, mun 25.000 pian itu, pian tahulah. Bakutu rambut gin sangkut nantu. Mbah. Ya kan? Pakaian bujur-bujur ja. Kenapa jadi tahu harganya, Bib? Ulun bajualan. Mbah, Bang. Ya kan? Mbah. Saruan ke mana-mana pakaian malaharan, tapi wahini jua mun lakian lawan binian ni lain bae. Binian biar munnya saruan pangantin baju harat-harat. Coba di rumah, daster buruk dipakai. Tapi itu bebinian di Martapura lah. Bila Martapura mun di sini insya Allah ya kurang lebih aja. Mbah, biar coba aja gitu. Mbah, binian biar pakaiannya kaya itu. Ha, badandan bahimat kada kisah lagi. Muha ni aja ratusan ribu muhanya aja. Muha aja 500-an ribu, kasihan gue laki pian bausaha mencari duit, pina pucat kabarataan muhanya. Bapupur kada lakiannya ini. Ya kan, pina pucat muha kaya tahantup tiang listrik nih. Ya kan, biniannya maka harat-harat. Wah, kada kisah lagi badandan. Tulis kaning nang kaya jembatan Suramadu. Wan mana, Bib, haruan? Mbah. Ya silahkan aja pian handak badandan di apa kah, silahkan aja, duit pian jua. Ya kah, handak baapa kah, silahkan aja. Ya kah? Tapi kenapa, Bib? Ingat aturan Allah, ingat aturan Rasulullah. Ya kah? Orang nang bahagia hidup di dunia ini banyak aja, Bu ai, caranya, Bu ai. Ya kah? Orang nang panjang umur, amalnya baik, itu bahagia tuh hidup di akhirat tuh. Ya kah? Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik manusia di antara kalian yang panjang umurnya, amalnya baik. Tuh. Ya kah? Ada di waktu bausaha, bausaha, di waktu baibadah, baibadah. Datang bulan suci Ramadan, rajin baibadah, batarawih. Mulai pertama sampai akhir tarawih. Ada jua nang tarawih mulai awal, awal aja sampai terakhir aja ada jua. Jadi mulai pertama aja tarawih sampai terakhir. Ditakuni orang, full lah tarawih. Oke. Pertama atau terakhir? Bujur jua pang. Nah, orang mana, Bib? Haruan. Coba pian lihati orang yang tarawih-tarawih itu. Mun pertama, boh, tenda ni kurang. Pertama, tenda kurang. Coba punya seminggu habis. Bah, penumpangnya sunyi. Masjid meluas. Orang mana, Bib? Haruai. Ini nang masuk surga pada-padanya. Bah. Bujur aja Rasulullah tu maha pemberi syafaat. Bujur aja. Jangan seberapa pun besar dosa kepada Allah. Bujur aja, syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku akan aku berikan kepada umatku yang berumuran dosa dan maksiat kepada Allah di akhirat nanti, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bujur aja. Tapi munnya kita gawian nang kaya itu aja, kaya apa? Puasa bulan suci Ramadan kada jua. Munnya pina uyuh sedikit barokok di padang. Orang saruan tetangga umpat jua duduk kisah mahadang anu, mahadang bukaan padahal kada puasa. Basila bahimat nah di hadapan wadai nasi. Ada jua nang kaya itu banyak. Ban mana, Bib? Apalagi ban haruai ini mungkin ya. Bah, itu. Nah, orang puasaannya kada puasa. Kadang-kadang maulu-ulu lawan kawannya. Ya lah, maulu-ulu lawan kawannya. Bah, bapa bebasa tu bah ada puasa. Nah, ulun nah, nah, bah, buah, buah, buah. Puasa tu. Nah, itu bagus lah itulah. Kada bagus kada. Nyaman manusia ni masing-masing jua pang. Jadi pian bapuasa kah kada, kasarah pian aja dah. Ya kah, lolo gue-gue. Ya kah, nafsi-nafsi, jar bahasa Inggrisnya one by one. Tahu lah bahasa Inggris? Harapan. Mana tua Tuhan ni paham bahasa Inggris? Paling bahasa Ulu Sungai. Iya kah? Nya masing-masing jua bae. Ya kah? Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Apa yang pian gawi semuanya akan menjadi saksi di hadapan Allah. Tangan ini nah akan menjadi saksi di hadapan Allah. Mata, apa yang pian lihat akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa nang pian gawi, silahkan aja. Ya kah? Ya tanggung jawab masing-masing bae. Allah Maha Adil jua, ada surga, ada neraka. Amunnya orang baik aja gawian, neraka sunyi. Bujuran. Jadi yang ngadu ayam, silahkan aja ngadu ayam. Ya kah? Banyaki aja ngadu ayam, banyaki nukar nang larang, bagus, soal larang-larang tuh bagus ayam. Ya, tukar aja. Ya kah? Munnya mati jangan dikubur. Ya kah? Timbai aja ke sungai. Banyak Allah Maha Adil aja. Ya kah? Sayang, sayang napa, Bib? Sayang lawan kopiah haji, lawan baju takwa. Ini kadang-kadang sugih, banyak bisi duit, amunnya ada orkesan, dangdutan, menyawer behimat. Haji-haji nih, narakan ji. Kada bujur jua tahu urusan, eh. Biar kadada, kada tahu urusan, eh. Ulun dasar kaya ini aja, memender kada tahu jua siapa banyu nang undang ulun. Ya, sarik-sarik sana kada tahu urusan, eh. Haji-haji hari-hari, wah, tiap tahun bahaji. Munnya ada orkesan dangdutan kisah menyawer-nyawer. Coba jangan sumbangan ke majelis, bapahala. Jelas. Apa jar Sayyidina Umar bin Khattab? "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Carilah olehmu untuk kebahagiaan duniamu seakan-akan engkau akan hidup selama-lamanya. "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Beramal untuk akhiratmu seakan-akan besok akan meninggal dunia. Orang munnya tahu di akhirat, nah, duit. Nih sugih tapi kada manfaat, engken lalu. Apiknya naudzubillah. Pelit, iblis jangan baparak, setan bajauh, hantu bajauh. Kenapa, Bib? Amunnya baparak lawan orang sugih tapi apik, bah, cagar mengurus di setan. Baik bajauh aja. Ada jua nang itu, baik. Sugih tapi engken banyak tuh. Di mana, Bib? Haruai. Mbah, ya kah? Mbah, mun urusan nukarakan galang bini, nukarakan kendaraan, mobil, kada kisah lagi. Harat mobil. Nah, majelis kada kurang, kipas anginnya kurang aja kada ditukarakan. Ini kipas anginnya mana kadada nah. Ini bikin minjem. Jangan-jangan minjem ke mana kan ya? Kena diambil orang ini. Mbah. Nah, tukarakan. Nah, guru, nah, untuk majelis, nah, Bib, untuk majelis. Nah, itu. Ya kah? Pian biar meninggal dunia, amal pian tetap berjalan. Ya kah? Tapi munnya bisi duit gasan orkesan, gasan dangdutan, bah, bala aja nang datang tuh, musibah aja nang datang. Dengarkan telinganya. Ya. Makanya munnya ada urang sugih apik di kampung pian, jangan diparaki, jauhi ja. Munnya mati jangan datangi, biar ja. Jangankan hidup, mati gin jangan didatangi. Bujur jua. Napa ada, kada manfaat jua. Al-bakhil qarib minan nar, ba'idun minal jannah, parak lawan neraka, jauh daripada surga. Urang apik tuh. Ya kah? Habib Soleh Tanggul itu, Pak. Habib Ali bin Ja'far Alaidrus, Batu Pahat. Hidupnya sederhana aja, baik. Tapi kenapa istimewanya, Bib? Sering mimpi Rasulullah. Munnya ada tamu datang ke rumah sidin diberi makan lawan sidin. Habib Soleh Tanggul kaytu jua. Habib Husain bin Abdullah Assegaf Gresik, kada boleh tamu bulik dari rumahnya amunnya kada dimakani sidin. Kita kada kawa lah kaytu. Kada dapat. Muha-muha pina lain ini. Paling munnya ada orang datang ke rumah, tak, tak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon maaf, lalu aja. Buhan mana, Bib? Haru ai. Makanya rezekinya orang bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Rezekinya itu ditambah Allah. Mereka hidup di sisi Tuhannya, telah mendapat jaminan rezeki dari Allah. Habib Ali bin Ja'far Alaidrus tu bahkan bisi rumah bae. Rumah yang didiaminya ngontrak itu Habib Ali mun guring, munnya hujan labat, itu bocor kamarnya. Pindah ke sebelahnya, pindah ke sebelahnya. Kadada dunia di mata mereka, kadada. Sudah dijamin Allah rezekinya. Abah Guru Sekumpul tuh, tujuh turunan rezekinya kada mau habis. Ini, mbah, berdoa banyu mata darah, dah, kada terima Allah aja doanya. Oh, banyakan maksiat. Apalagi ulun, begini ya. Ulun bae datang ke rumah ulun minta banyu, kada kabul-kabul. Banyak kaytu bae. Orang garing minta banyu ke rumah ulun, ulun doakan bahimat, taruh 2 hari mati. Bisa kada kabul jua. Kada paham jua kenapa lah kada kabul-kabul nih. Mbah. Ayo bujuran kada gaya. Nah, itu kebanyakan dosa. Biar tahulah ulama, kiai, ustad, ulama nang gawiannya mangaji tengah malam, sembahyang tahajud, Al-Quran dibaca, majlis sana, majlis sini, itu banyak dosa aja lagi. Hah, mengaku banyak dosa aja lagi. Apalagi muha-muha kaya pian nih. Begini. Ayo bujuran. Pian tahu rumah ulun lah, Pak. Rumah ulun tuh bae diirigasi Sekumpul. Rumah ulun diirigasi Sekumpul. Pian munnya handak ke rumah ulun, lewat pinggir irigasi. Hari-hari pagi lawan siang sore bebinian hibak mandi. Ya Allah, harum pusing kepala. Han, pian handak ke mana lagi jalan, kada kawa, ke sana aja dah. Mau kada mau ai, dilihati. Sekali jalan pian tahu lah, 5 juz hafalan Al-Quran hilang. Sekali jalan ja. Amun enam kali pulang bulik, 30 juz habis. Alhamdulillah, ulun baya Al-Quran buai sampai wahini dasar kada hafal jua. Ah, itu. Apa, Beb? Kebanyakan maksiat. Kebanyakan dosa kepada Allah. Coba lihat mereka orang-orang soleh. Makanya berkaca, Pak, berkaca. Kenapa orang soleh itu doanya dikabulkan Allah, Beb? Habib Soleh Tanggul tuh, Pak, terkenal dengan apa, Beb? Doanya tuh kaya petir. Amun berdoa tuh langsung diterima Allah. Han tuh. Kenapa, Beb? Parak lawan Allah. Tagarrub ilallah. Hidupnya itu untuk Allah. Hidupnya untuk Rasulullah. Iyalah, hidupnya untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya lihat mereka orang-orang yang saleh, mereka mengatakan, "Lau ghaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin ma adattu nafsi minal muslimin." Seandainya satu kedipan mata saja Rasulullah hilang daripada ingatanku, hilang daripada pandanganku, ma adattu nafsi minal muslimin, maka aku tidak menggolongkan diriku sebagai seorang muslim. Masya Allah. Sekejap hilang pandangannya kepada Rasulullah, aku tidak menggolongkan diriku sebagai seorang muslim. Lalu bagaimana dengan kita? Yang gawiannya maksiat aja, yang gawiannya berdosa aja, orang puasanya kada puasa, orang ke masjid Jumatannya kada ke masjid jua. Alasannya apa? Sibuk, uyuh. Handak masuk surga uyuh, mau lah. Takuni malaikat, handak masuk surga kah? Uyuh katanya. Uyuh banar kata ulun katanya. Hanya dari Padang katanya, uyuh banar. Kena aja katanya, kena aja. Ada kawa lah itu lah, jawab. Kawa lah. Dapat. Kawa lah. Ada mau. Ah, ya kah? Handak masuk surga, bebende, Pak, Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, orang ahli ibadah, Pak, orang soleh. Ya kah? Bangun tengah malam kada habis-habis mengaji tahajud kepada Allah. Apa jar beliau? Al jannah mahi balas. Surga kada gratis, jar sidin. Munnya gratis ke Ramayana tuh. Gratis. Beli dua gratis satu. Nah, baju. Itu gratis. Mun surga kada gratis. Sembahyang kada, padahalnya wali. Bah! Di Amuntai ada, Amuntai ada ngaku nabi ngarannya Udin. Nah, Udin ngaku nabi. Ya Allah, mana ada Nabi Udin? Bungul banar hidup. Yang datang banyak. Ya, yang datang lawan yang didatangi sama-sama bungul. Ngaku nabi datangi, muridnya banyak. Pengajian nang pina aneh-aneh, nyeleneh-nyeleneh, datangan sajurut, menyebut-nyebut kada mau. Bah, aku nabi ngaran Udin. Tapi kada heran jua wahini, bah. Bujuran kada heran. Di Jawa tu orang jual nasi goreng, bah. Ngaran Tukimin, ngaku nabi. Tukimin, ngaku nabi. Ngaran kada baik lalu. Kita punya bisi Nabi Tukimin, kaya apa nang salawat? Pikirakan aja biar mati mikirakan. Ya nggak? Coba, coba punya Rasulullah supaya baca salawat dan tenang mana pikiran. Ya kan? Bujuran, makanya bulan Sya'ban ini bulan diturunkan salawat kepada Rasulullah. Yalah, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Amunnya baca maulid, urusan Rasulullah ni baik, bah, nyaman, tenang bener hati. Ya kah? Bi Muhammadin damat lanal afrah wa qulubuna fi dzikrihi tartah, hazal jamal wa nala Yusufu ba'dahu muli'at bi madhi sifatihil alwah. Dengan kita menyebut nama Rasulullah, hati ini menjadi tenang. Berselawat kepada Nabi, aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Orang yang paling dekat, paling parak duduknya lawan aku kelak di akhirat adalah orang yang paling banyak membaca salawat. Mun Rasulullah ni kada nang kada baiknya baik. Ya, baca maulid kah? Ya kah? Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Mantap. Coba Tukimin. Rusak. Ya Rabbi salli ala Tukimin. Nah, kacau baik. Bujuran. Dan ini ada aja nang umpat kada paham ya ulun. Ya lah, Pak, Pak. Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami, beliau mengatakan, amunnya pian handak tahu orang tu wali kadanya, soleh kadanya, lihat gawiannya hari-hari. Amunnya bedom di pos, lain wali. Bungul. Mbah. Ini. Dan orang wali itu, Pak, yang mengetahui itu, orang wali itu jua. La ya'rifal wali illal wali. Paham lah? Berengah-nganga aja. Mbah. Ini keluar dari hutan 30 tahun, 40 tahun, rambut panjang, keluar, kalau jadi wali. Wali kayu. Padahal di hutan cari kayu aja. Ya Allah, ya Karim. Ada yang di hutan manulih getah aja, wali getah. Nah, banyak ini, Pak, kada kisah lagi. Banyak, banyak. Banyak, kada kisah lagi. Ya kah? Tiba-tiba itu, ada ngarannya wali galung. Ujar orang wali galung, jar. Haru ada tamu minta banyu, bakamih babarang aja, basuh kada. Bah! Iya ya. Iya ya. Padahalnya wali. Bah! Jangan minta lawan Habib, lawan Kiai, lawan Ustad tu nah. Bagus jua sedikit. Ya lah, makanya wahini baik dukun lawan kiai beda tipis. Dukun wahini baik besorban jua. Ya kah? Makanya jangan salah-salah. Amunnya ada guru, kiai, ustad, habib, ahli sunnah wal jamaah, pingkuti. Taruh dalam hati kita. Tapi munnya ada kiai, ustad, habib yang di luar pada ahli sunnah wal jamaah, biar sorbannya nang kayak kardus Aqua, tinggalkan. Nyabaki bener aja. Nah, bunyi. Ini. Ya kah, Nabi Yusuf tu baik berdoa kepada Allah, mangkat tangan, tawaffani musliman walhiqni bissalihin. Matikan aku bersama dengan orang muslim, kumpulkan aku bersama dengan orang soleh. Al-Imam Ibrahim Al-Khawas, beliau mengatakan, dawaul qalbu khamsa asyya, obatnya hati itu ada lima perkara. Di antara lima itu yang terakhir, wa mujalasatus solihin, duduk dengan orang-orang soleh. Memandang wajah mereka ni, Pak, nyaman banar. Coba pian lihat. Ya kah? Mandang wajah Abah Guru Sekumpul, memandang wajah Habib Fulan, Habib Fulan, Habib ini, Masya Allah, wujuhu yaumaidin nadhirah ila rabbiha nadhirah, wajah yang selalu terpencar nur cahayanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa ila rabbiha nadhirah? Karena mereka selalu ingat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayak itu. Ya lah, duduk bersama dengan orang-orang soleh itu pahala, memandang wajah sidin baik, bah, luar biasa, tapi jangan dicengangi. Itu baik berkelahian ngarannya. Nah, di rumah tuh pajang gambar-gambar orang soleh, orang wali. Kayak itu. Ini gambar Inul sing ganalan. Masuk rumah bejoget, keluar rumah bejoget. Kenapa? Gambar Inul. Diandak gambar anu, Ronaldo, Ronaldo, pemain bola. Ya kah? Muhammad Ronaldo. Ini pemain bola tuh. Mbah, ya kah? Diandak di rumahnya. Bah, piring ditandanginya berataan. Kenapa? Pemain bola. Maka Ronaldo ini baik dari Real Madrid pindah ke Juventus. Transfernya 1,6 triliun. Larang ini baik. Bujur. Han, gawiannya apa? Menendang bola aja. Han, Mike Tyson gawiannya menghantam orang ya. Ada tinju dihantamnya, gugur, roboh, miliaran bayarnya. Han, tuh. Ya kan? Hah? Maka Mike Tyson tuh baik, lahirnya di mana, Beb? Haruai. Ulun melihat di KTP-nya semalam, Haruai. Ya kan? Bukan kisah lagi, eh. Ya kan? Tapi bayaran orang miliaran bae. Ya kah? Siapa lagi, Beb? Valentino Rossi. Itu Valentino Rossi, ya kah? Itali kelahirannya. Ya kah? Honda rancak dipakai Yamaha tuh. Hondanya Yamaha, gawiannya apa? Megas kendaraan aja. Hai, miliaran duit. Munnya ada belokan behereng-hereng. Ya kah? Gas lagi. Ngong, ngong, ngong. Nah, itu aja gawian. Miliaran bayaran. Tapi wahini kalah tarus bae. Rossi, kenapa, Beb? Lah tuha dah. Kalah wahini. Umurnya 65 setengah umurnya. Tuha wahini bae. Kalah tarus. Yang menang siapa, Beb? Marc Marquez. Marc Marquez tuh main gini, wahini bae. Bekas ke silahu benar semalam. Ada di Astambul tuh dapat. Martapura ada dapat. Di Astambul burut. Marquez. Eh, cuma Marquez, inggih Beb aja. Di sini kan, inggih burut nih Bang Beb aja, tahu aja. Nah, tuh. Ya kan? Nah, tuh. Marquez, mau Marquez tuh bae juara dunia wahini. Dulu Rossi juara dunia, wahini Marquez. Karena kalah tarus wahini Rossi, jadi Marquez nang tampil. Wahini Marquez kalah, nang menang Quartararo. Nang juara pertama Quartararo. Ini, nang kedua napa, Beb? Ya kah? Dovizioso. Nang kedua, nang ketiga tuh Alex Marquez. Alex Marquez nih bae, ading oleh Mang Marquez. Ya kah? Sepupu dua kali lawan ulun. Eh, barang, eh, tahu urusan. Mbah, ya kah? Mbah, ini majelis kah kisah Rossi kah? Anu, enggak, ya kah? Tapi bae bayaran orang larang bae. Bah, biar kada kisah lagi, eh. Makanya bae jadi penceramah ini serba salah bae. Satumat salah bae, lawas salah. Satumat kalau pina dikurangi orang. Mun lawas kalau pina pian taguring. Ini bener ya. Mbah Syahrini bae menyanyi band 15 menit menyanyi 200 juta bayaran. Rita Sugiarto tuh bae tuha sudah orang ah. Tapi muntungnya larang benar. Iya kah? Menyanyi dibayar Haji J 250 juta semalam bae. Bujuran dia. Larang-larang wahini artis, ya kah? Uri, anu nih, Krisdayanti, Yuni Shara, larang-larang weh. Ahmad Albar. Lawan siapa lagi? Itu larang-larang weh ini, weh. Rhoma Irama. Rhoma Irama tuh sekali mundang kan berapa? 450 juta mundang satu rupan. Hah, ini tuh ramuan maulid. Ya Allah, 200 ribu dibayar. Kasihan, ramuan maulid menangis. Orang begini, orang biasanya. Ya, mau ngundang orkesan, dangdutan, puluhan juta dibayar. Mengundang guru ngaji ke rumahnya supaya anaknya pintar, 200 juta, 200 ribu sebulan. Kasihan menangis buhannya. Hah, nah, artis bae. Nah, 15 menit menyanyi bae, 200 juta, setengah 200 juta, ulun bae, 2 bulan acara. Kada sing ampihan, pagi siang malam, nang kaya minum obat. Pagi siang malam, 2 bulan bae. 2 bulan sekali ceramah sejam lebih, 2 jam, 3 jam ceramah. Han, pian tahu lah, han. Mun artis, 15 menit. Yo, dangarakan dulu. 15 menit bae menyanyi 200 juta bae. Ulun 2 bulan, alhamdulillah, kada sampai situ. Madahi benar ya. Kalau pina paham panitia. Apa berurusan duit nih, mun kada munafik, bujuran siapa nang kada ketuju duit? Pian kada ketuju lawan duit kah? Kada ketuju kah? Ujar urang Arab, bil fulus kullu syai'in tembus. Mafi fulus, mampus. Bujur jua bae. Biar punya bisi utang banyak, biar rambut nang asal jadi muka ada, Pak, taudur ke belakang. Gara-gara mikiran utang ya. Napa kuncinya, Bib? Duit. Adul. ada duit, urusan lancar. Nah, nintu. Tapi mun ulun paling lain lawan pian. Ulun mun diundang orang ke mana-mana, paling kada katuju lawan amplop. Paling kada katuju, amplop di warung banyak bajual. Yang penting isinya. Nah, iya dah. Hanyar aja pintar buhannya. Tadi kada pintar lalu. Babujuran baik, ulun dua baik dulu mun diundang-undang orang pasti ke mana-mana bakuri. Wahini kada handak lagi bakuri. Tobat. Parak 10, kada handak lagi bakuri. Kenapa, Bib? Tabahurup amplop. Kurang ajar banar. Rancak baik kada sekali dua kali gitu bujuran. Ulun ambili, ulun antarakan, baik tuntung acara korinya. Belum sampai ke rumah, diteleponi kori. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Sudah sampai kah? Belum. Belum. Kenapa ya, Bib? Alhamdulillah, Bib. Ulun dapat rezeki banyak hari ini, Bib. Alhamdulillah, Bib. Ulun mimpi napakah, Bib, malam tadi. Berkat pian nih, Bib, rezeki banyak ulun hari ini. Ulun, Bib, seumuran kada suah, Bib, jadi kori diberi orang seini, Bib. Eh, kada apa-apa, rezeki pian ulun sudah. Ya, Bib lah, munnya ada lagi, bawai ulun, Bib lah. Inggih, insyaallah. Berapa dibari? 3 juta, Bib, aja. Ulun mendengar 3 juta, baik. Kira lain ja hati. Ini tabahurup nih. Pasti dah. Soalnya, baik. Eh, kenapa? Soalnya pasarannya kori itu baik 200 ja. 200, 300 tuh pasarannya tuh. Dapat 3 juta. Tapi ulun berpikir positif jua pang. Bagi berpikir positif jua, dalam hati ulun ini munnya kori 3 juta berarti ulun ini sebelah tangan. Karena apa, Bib? Karena 3 juta tuh parak. Parak, daerah Loktabat, Banjarbaru. Mun sini kan jauh. Nah. Ya, apa, eh? Kadang-kadang kan dulu, kada paham tampar nih. Yalah, 3 juta, Pak. Aroh bae, bancep ulun buai mencapai ke kantong. Amplop yang diberi orang tadi. Ulun piti-piti kayak ini amplopnya nah. Wah, ternyata napa? Tebal jua. Alhamdulillah, ulun nih. Buliknya ke rumah, sampai ke rumah ulun. Ya, sampai ke rumah, ulun buka amplopnya. Berapa isinya? 5 ribuan. Ya Allah, ya Karim. 40 lembar, 5 ribuan. Cocok pina kandal. 40 lembar, 5 ribuan. Berapa? 200 ribu. Kori membaca Al-Quran 10 menit, 5 menit, 3 juta. Ulun ceramah sejam lebih, 200 ribu. Kurang ajar banar. Ulun mulai itu sampai wahini, baik kada handak lagi bakori. Ya lah, semalam orang nelpon, "Bib, bawakan kori lah, Bib lah, bawakan kori." Korinya kadada. Di rumah. Jauh ini, ngalih diambili, ngalih diambili, ngalih. Padahal paraknya ada, ulun koler. Tapi tabahurup. Ya lah, tapi itu amplop, itu amplop yang 3 juta tadi parak balah. Parak di Loktabat, Banjarbaru, kaitu nah. Mun sini kan jauh, mana jalannya rusak. Pasal ni kada paham jua nyupir tadi, ranjah berait jua. Mobil rusak, ulun tahu kah? Ulun pernah, Pak, ini kisah haja balah yang sedih, pian jangan menangis lah. Ulun baik diundang orang. Ajar ni kisah haja, kisah haja lah. Tapi bujuran gitu nah. Kisah, kisah ulun baik pernah diundang orang baik. Ya handak tulak ke Seruan nukar ban hanyar mobil. Hanyar nukar ban mobil ulun baik. Hanyar 3 hari nukar ban mobil. Sampai ke acara. Anu, apa? Kempes ban. Kempes. Sekalinya apa? Kena batu, hancur ban. Ya Allah, ya Karim, dibaiki oleh orang. Ya kah, sudah tuntung acara, bulik ulun ke rumah, ulun hitungi amplopnya, berapa? 500. Nukar ban, 600. Ke ujung 100. Ini kisah aja lah, kisah aja lah, kisah aja, tapi bujuran gitu nah. Mbah pian ulun ini sedih baik kisahnya, kada kisah lagi, eh. Ya kah? Han, makanya di majelis ini nah bujur-bujur hati kita lawan Allah. Fokuskan, husukkan hati kita kepada Allah, husukkan hati kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita niatkan di hati kita, insya Allah mudahan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi asal niat kita hati bujur-bujur. Kenapa, Bib? Hati ini innal qulub biyadillah. Sumbernya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menggerakkan kita untuk hadir ke majelis, katuju maulidan, katuju kita membaca burdah, semuanya dari hati. Hati itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Jangan pernah kita menggawi maksiat. Selangkan waktu kita, walaupun setumat duduk hadir di majelis taklim. Apa, Bib, manfaatnya? Biar bisa menyenangkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La wa qad taubatik ya asi idza batatu, la wa qad taubatik ya syarib idza batau. Ini adalah kesempatan buat kita untuk kita banyak mengoreksi diri kita dengan cara mengokohkan keterikatan kita, irtibat kita, hubungan kita dengan Allah dan dengan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat-hajat kita. Semoga Allah Subhanahu Subhanahu wa Ta'ala memudahkan segala urusan kita, dosa kita diampuni Allah, amal ibadah kita diterima Allah, segala penyakit kita diangkat Allah, diberikan afiah oleh Allah, diberikan kesehatan oleh Allah, dan insya Allah kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami di bulan Sya'ban dan sampaikan kami bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiah. Allahummahdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna man khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya minta maaf, minta halal, minta redha. Dunia akhirat hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mudah-mudahan yang disampaikan oleh Al-Habib Mustafa bin Saleh Al-Haddar tadi bermanfaat gasan kita seberataan. Yang baik-baiknya diambil, yang kada baik terserah pian. Untuk yang terakhir, kita mintakan doa kepada